Magazine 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 gëtt Iech presentéiert vun Hausmann.lu. Wonnerschéine gudden Owend am Land. Jo, et ass en Hype, wéi mer scho laang net méi hei am Facebook haten. Bal 200.000 Klicks op YouTube an iwwer 2.000 nei Fans op YouTube a krut de Bandana bannent nëmmen 3 Wochen duerch säin éischten Track Squat. Jo, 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 eppes, wat nach net vill Lëtzebuerger virun him gepackt hunn. Mee net jidderee fënnt cool, wat de jonke Rapper mécht an Rapper mécht sech breet. Wéi wäit dierf een am Gangster-Rap goen? Kann ee sech mat den Aussoe vläit strofbar maachen? A wat seet de Rapper zum Hype, deen hien ausgeléist huet? Lo gläich squatte mer mat der Gang am Top Thema. Fir d'éischt awer nach en anert Thema, an zwar d'Haaptthemen herno am Journal. An Fränk, do ugefaangen Mat enger ganz geféierlecher Situatioun tëscht Rapper. Déi Begrëffer hutt Dir dës Lescht warscheinlech méi dacks am Internet begéint wéi soss, wéi soss, wéi soss, wéi soss. Virun e puer Wochen hat warscheinlech nach kee gewosst, wat dat alles heescht, mee säit dem Bandana huet sech dat geännert. Keen aneren huet an der leschter Zäit fir sou vill Oprieg, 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 Op. Bei him ginn d'Meenungen auserneen, déi eng fannen en net ma gutt, déi meescht awer net. Mat sengem alleréischte Lidd Squat huet en et awer gepackt, datt hallef Lëtzebuerg iwwer hie schwätzt, ganz nom Motto schlecht Werbung ass och Werbung. Et ass en Text, wou sech Méi gi gëtt fir ze provozéieren. A wann s de der Méi gëss fir ze provozéieren, provozéiers de neméi. Mee och d'Medien geroden an der ganzer Polemik an d'Schosslinn. Hätten aner Kënschtler et net méi verdéngt am. Provozéieren? Wéi eng aner Reaktiounen ginn et zum Bandana? Wéi en Afloss kann Gangster-Rap op Jonker hunn? A wat seet de Bandana selwer zu de ganzen Diskussiounen ëm seng. Provozéieren?